Rap thida ai hei paap rui thow rui mei panty khou ai ta kanlou puni cho twna kamei hei kalingmei panty laatow makmei maansei guay Paul kumna sa puni. Kachang kalingmei panty laatow makmei guay wretched man, bakruakmei mei di ding the twna aniu sa puni. Kalingmei panty laatow pui kan khou mei tei sa tuangmei Paul rui sa kamei tei, Ravguangc le, nang rui ai ta kanlou mak e thu, ai hei bakruakmei di thini twna kamei kau pat kan e. Latrik heimei, society khang supna taloumei, Judaism khang gaypui taanv taloumei, karamhmei tuang custom, karamhmei tuang kathiak kariak guay supna taloumei, gay the twna kandihmei zuat khou mei na ram gay twna salou e, machaklou e, kummei cho tiki kachang kalingmei panty khou lungc kan mak ge. Mei ti kumna sei mi kandih khou latrik heimei guay, society khang taanv suimei, kailuangmei khang, karana panty khang taanv suina bammei, kachang kalingmei panty kiu tha, karana ta thanla twna sei Jisu daeng khou guang khang e. Gay hak khang kumna aniu kakhatlou puni, nsum hak khang kumna kalingmei di the twna kakhatlouna lungc puni. Kummei cho tiki thu, Bumaengh Nthanmei rui na taanv saloumei the, mei tei zauc pat how pat, thay khak lang pat ngam ni tu hamh the twna nthanna sa the, Bible khou hylou the. Zianmei, akaina guay, gaypui khe swmei siliang the kandih khou. Ramh khe sw ni tu ding cho pupey rui, gaypui khe swna, zauc gaypui khe swna, khe lou kan tu suai the. Zauc thu zauc gay ma, zauc gaypui khe swna khou e, taw dum kalang khou rui kasian sw ngam. Aheipui khe swna lat sa khou rui na samanlou ngam. Gaypui khe swmei, Christian swpui khe swmei, pastor swpui khe swmei, lungning gaypui khe swmei, ramh khe swmei panty tei kalingmei hamh mak ge. Kumna kalingmei panty phang khang hei aniu guay pumtan rui ngam mak ge. Nzianmei, kumni guay, Peter panty hei mpeyna ni ngam mak ge. Jisu Khrista ta Iskariot Juda akhatni Matthew, Levi kanu guay kum ta cham the. Tingkum kathumh makhai Jisu Khrista ngammei Ravguangc, Ravguayna Ravguangc, tingpuk kandih duipui luang bo, kata karana kaipouc ta tingkum kathumh makhai dip cham ta the, tu cham ta the. Jisu Khrista rui theih ta tiringcthaumei kamik kak rui how the. Sarin sarinmei tuang taanv taloumei how the. Tanduang, tanduang, tanduang la twna Jisu Khrista theihmei phauh kamei ringh bam la tow kan mak ge. Peter hei New Message, asaimei pari kathan mak nu. Khat sa kamei ringh bam la towmei Jisu Khrista ta tingkum kathumh makhai tanduang na Jisu Khrista theihmei phauh kamei ringh bam la towmei ni ke, Jisu Khrista ringcthau dat lana kata interview swpui tang Ravguangc rui kuaklou la twna ringh bam kummei na kani. Why? Ai ringh bam la tow kan mak ge. Jisu theihmei phauh kamei kapammei swna, karavguangc swna tanduang e tiki, akumhmei zaeng cho twmei kan khou Jisu Khrista na ringcthau dat lana tingsikpui ganv khou tei, meiphu daeng khou, naipu daeng khou, Jerusalem khou, zimang thang, akumna mei, twna pui damsel tu e, twna pui lau lau nu guay rui na kata kumna sa kum bo. Matthew sui 6, karian 74 khou para ai sa bam. Kaliangpu hei, ndauh naina zin Jisu Khrista thei ta lana, kachin karo lana, kathai khou ta bammei sw di ding he, kum sa kan. Kummei na sa bam de ai thaymei, tu kaning the. Jisu Khrista ta thaymei, ringh bam kaipouc ta thaymei thu tu, ringh bam la tow pan dai. Tapat ra, twna pui khat ta di he. Meipui, mei, ntumei khat ra. Kaliang pu khou dungc bam mak tiki na khanei, tau, Jisu Khrista twna latzan kai bammei pu thei lay thu laa tat bammei ding e. Kumna sa bam riu he. Ai thay ni. Ku the, ning ngam mak ge da, kakhuay kakanmei makmei Ravguangc e twna sakhi swlou nimei gay mak tei. Kumna sa bam ai thay ni, gay pala da ni hei. Jisu latzan swna thei nimei tuang kaganv khou, ringcthau datmei tang kamei ringh bam phang de tiki, Jisu Khrista ta Jewsmei le Romanmei ruina nim luna rai riu bammei phauh khou kamei nduang guang the tiki ringh bam makna Jisu Khrista thei tei guang e tw pla. Asei Christian swna tingkum sui tamru riakdai ringu swna Christian swna tei gutmei phey kam khou Peter kummei tuang panty lungc ariu bammei nai. Ringh bam khat sini na tow ma Jisu Khrista thei thu lay ta. Nkham khou kum sa bo. Jisu khou thau swna, heikumna nungnui sa ru ai thaymei ne kata, saliang kathumh rap kang khou Jisu Khrista ruina kata sa ahulou kan e, dinc kasuaklou kan e, nang nuh mak liang kathumh pi kang khou rui du khwang puni tw samei tei. Nangniw guay akumh la swna Jisu, Jisu kumna sa bam khou ai thaymei ne kata. Ko, kro, ko, twna la. Khou tu kamei tha na, Jisu nang ngammei Ravguangc chang ning ni, nang lat hei kachang tike sa patloumei tei taw mo, ku thini na kamei kapna ta kan e. Jisu ta thaymei twna kapna ta kan e. Ringh bam phang pan da. The God who created him. Kata damcloumeipu Ravguangc Jisu ta thaymei twna ta ka the. No salvation. Mei khou tei tapatmei khwang gay khou tei kakhang khat sini ringh bam la towmei twna kamei. Akum pi zan. Kamei ringhpouc ta thay mak ge twna sa kan the tu. Thow puni Hello. Pastor khwan chu mak ta kani cho nangniw thu chu dai. Chu mak khe. Okay. Katuang net si mai ting khwan de. Okay, khwan khat tu lou da khou katuang ni sw tu tak ni de. Hello. Pastor. Oh, hello, yes. Okay. Chu the ni. Chu the, chu the. Okay. Network hei unstable swmei bam the, khamhmei tuang ni mang khou tina, kum tuang si cho kumna, point point khou sana kumna dui kai kum sw khou. Kumna, kalingmei panty laa tow khang hei, Peter kumcna Jisu Khrista hu khou, He Poubauhmei, ai nang ta nzian ni twmei nang thay ti cho alungning twna sa patmei guay tei kalingmei panty laa tow puni. Alungning nang thay ti ke twna Ravguangc khou Jisu khou sa. Jisu ringcthau tana kaniw guay nap tu cham khou mei tuang para ti pheyna gay, kaniw guay dine together tu chammei tu e. Kha ganv tu e, tu kummei ni dui. Jisu Khrista tu bam nunc e, tu mak bam nunc e, la bam khou e. Kaniw guay dine together tu chammei twna sa e. Kumna, John sui khat pang, sui khat khou, aru pu khou rui na pa kai thina puni. Do you love me three times? Nang ata zian nai Peter, makai ni ta thu, nu mak liang kathumh sa de Jisu Khrista ni question kathumh sw bam tuang khwang e twna ni. Do you love me, Peter? Yes, I do love you, my Lord. He Ringhpouc Jisu, ai nang ta zian de. Okay, fine. Lauziu na kalau kalau na ta, kadan na, simrui sw thu doi. Feed my lamb. Do you love me, Peter? Sa da di doi. Peter, nang ata zian doi. Yes, Lord. Ai zian de. Okay, fine. Feed my lamb. Lauziu na kalau kalau ta makuat ru de, kadan lou de. Ta manu pung di thi sa. Tu bam zai Peter tho. Kaziap pang khou galou lana, Peter daeng khou guang. Peter, do you love me? Tu dat tia. Mei hei akhat nai thi bo, Poubauhmei Jisu hei, twna kamei thay na khou bo. Yes, I love you. Tu dat mak khe na taw tho. Tabui dai, Poubauhmei nang alungning thay so ai nang ta zian ni, nzianmei ke twmei nang thay thi ke, rap kan khou Jisu pian the na taw. Gay the kummei thu, alauziu daihmei guay. Kalau na twmei ke, feed my sheep. Lauziu daihmei guay, kanu kuan tatmei guay, kapum tan tatmei guay ta nang, kadan na makuat na bam thu de, tw sa. Mei khou twna ringh bam phang kan e, after the resurrection of Jesus Christ. Jisu tarou lungc khou bammei phou, Peter hui ringh bam la tow chang hina. My friends, tonight, Christian nang asan tingkum azu sw tha. Asan sw guang tha, tingkum azu tha. Jubilee ngai the kan se. Silver Jubilee ngai the. That doesn't matter a lot. Mei tu hei ti kapna bumaengh chaeng luan khou kabah naimei pati hamhmei tu la Jubilee ai ngai tow thu tu. Peter tuang panty sw bam puni. Jisu Khrista ringcthau mak san ringh bam phangmei, phang makmei ti kumna. Asei, Bangalore kai the Christian swna, Pune khou Christian swna bam the, Shillong khou pastor swna bam the. Lord, he Ringhpouc, nang alungning thay de, kareng e zian ni twmei. Aniu mei tuang question na Jisu Khrista khou Peter kumna sa mak sa. Aniu guay kalingmei panty phang mak ge. Lungning ta thow thayna, Jisu na ti ding e. Lungning ta thaymei Ravguangc khou mei la sabu the ta kalingmei panty phang the. Kalingmei panty phangmei guay khou thow cho twna, pa khou tiki Psalm 37, karian akhat khou gahana hilou e. Blessed is he whose transgression is forgiven. Kapaap karap guay mansei tei kalingmei. Apaap kuaklou the twmei nang thay puni, ai thay puni. Kalingmei panty laa towmei kaguay thu, kapaap karap kuakloumei mansei ti the. Fine. Nang paap, apaap kuaklou the twmei thay di di. Kuakloumei twmei ni thay ta. Asei tuang pari khou ai rui na khaini, talap, zauh twmei hei, ai rui kumna pari luan khou sa gayna kum sa tin the. Zauh zangmei, khaini, biri, surup zangmei, khang suang simei paap azuh nai. Kaihow na guatmei, kheiliak simei, kummei tuang paap ni peyna nai the. Kummei bam khou tei, bam lana, kummei panty khou tei lungcna, lungcna, Ravguangc rui apaap kuaklou the, tw bam nuh mak ding cho. Kummei tei ai taanc dat lak khe Ravguangc le, nang pumtan tiilou tho, twna, lungnai lana, paap kuaklou the twmei, thaymei mansei tei kalingmei panty phang the. My friends, tonight, what kind of sins we have? Akumhmei tuang paap nai cho aniu khou. Peyna nai kasing ha. Meic dawmei namei paap. Saramei, lungning simei, kadanlou thay makmei, khou rui na, nzian thay makmei, tiipat thay makmei paap peyna nai. Meic guay ta Enoch kumna everyday, zaengnei khat, zaengnei khat khou ntup gan lana, tei gut khit, khit khit lana, lung mak ge tw thu, kalingmei panty phang ni thu hamh the, nzianmei guay de. Zaeng zingbangc sanei sa kei kamei, kalingmei twmei khou tabui cho, kachangc kalingmei panty, kalingmei latlu, kalingmei taanv duan, kalingmei panty twmei sa kei kan the. Mei kumna nswn tuai sa tang mak bam khwan sini, nangniw lungthu rui kahawmei, nangniw bumaengc rui na mareymei masemei tuang guan khou salou mak sini, ai kalumna chamraenglou kamei lecture pary sanei khou tei laalou nuhmei latkaeng nu thu laalouna ai rui nzianmei akaina guay, nangniw guay BA MA cha bam the, hei khang suang hei ni zauc the, akhang suang tina thay makmei tu khou class 10, 9 cham bammei sabuan guay ni gut bam the. Tiki nangniw guay akhang suang heimei nai the, ningting khou kumna asei ai salou nimei thu, kalingmei panty, kalingmei Christian latlu, kalingmei taanv duan hei na tow khou sw khou ring bampui dap khou Ravguangc rui siam tiilou kandiu. Asei zaeng sanei takmei tuang pary hei ai kumna duina salou the. Rom khou Paul rui sa kumna, What a wretched man, ai bak pruakmei mei di the twna sa pat khang tei nang rana ta machakna lungc tho. Peter kumna, Poubauhmei le, nang ta ai nzian e, nzianmei ke twmei alungning nang thay di so, na sa patmei kage na hak la the. Nzianmei akaina guay, Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kandiu. Zaeng sanei, zingbangc sanei tuang lecture khou tei sa tang thui ma, khona kandihmei di twna saloulou bam puni Ravguangc na kuakloumei swna sa lat mak khe. Hei di the twna tu sa tu sa tuang di the. Mpang loumei kha swna tiki bumaengh tuang panty khou akumh bam cho, akumhna salou kan cho, Ravguangc ngamparymei Ravguangc hu khou twmei ti ai ni thay mak ge. Kumhmei zaeng khou ruina Ravguangc rui kuakloumei sw kandiu, sa latloumei khou tei nang ruina nking suina nkinglou the. Gut bammei kaguayna sei zingbangc sanei khou gut suina gut bammei guay khou, akhatni live khou bam zauc bammei king bammei gut ni sini gut ngam makna unstable network rui kumhmei guay khou tei ncham rap rammei tuang suaihiam tiilou kandiu. Ravguangc ruina aniu ta thayna bam e. Asei zingbangc khang thu mei ruina ai luailoumei di the. Kalingmei na, kalingmei twna, kalingmei nga, kalingmei puipu, kalingmei karapei, kalingmei evangelist, kalingmei pastors na lung khou Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kandiu. Amen. Mpeyna daina thuanc ku the, anunc guay tuang pastor ruina, nang ai kalingmei panty laa tow tha twmei tuang topic khou kumna dinchuina dinclou the. Na dincloumei anunc guay tuang pastor ru khou ni hei khang suang buna dinc pat dat ngam khang Ravguangc ruina pum gay zei gay ra rih gaymei tiiloumei sw kandiu, khatni ningting buna tiiloumei sw kandiu. Kumna kalingmei tuang latlu khatni kalingmei kheiliak, kalingmei taanv twmei tuang lam guay khou dinchuina dinc kailou the. Anunc guay chuloumei na hamhna tabui tei kalingmei cho twmei anunc guay chulou bammei nunc ruina taanc pat ngam puang the, twmei lwm gay the. Kumna luai dat bam khwan sini kalingmei tei anunc guay thay patna, thay patmei tuang Christian panty swna lungc gut khou twmei kariaklou e. Kumna tau thu prayer, special prayer ganv tei nai the, thow kumhmei prayer request ti guanglou nimei nai thei, satowlou nimei nai thei tau kaganv nai e. Tau tau swna thu, message khou ni tabui bui ni tha guang khang kalumlou o kamei nau, kamei naumei gay de hina Thanksgiving prayer. Amen. Okay. Thau prayer request khat kum tha guang da re, live khou zauc bammei rui Facebook khou prayer request nai da re, Mistress Leisiwan kapu lau Sri Lungni Dai, Thanagong Khoupum kidney fail swmei khang kalumlou pu o tu e. Pastor thay bam tuang ni. Ai thay sak mak khe. Mistress Leisiwan kapu lau sa e, Mistress Leisiwan kapu lau Sri Lungni Dai, Thanagong Khoupum khoumei ni. Mei khang tei kamei kidney fail swna bammei tu e, mei khang tei meic guayna kalumlou khou twna zaenghuay guang e. Mei nai tuang ni unmute swna, mei tei unmute swna kum thalou nuh e, mata khat kum khwanlou puni e, sei thu khamhmei tingmik di the. Pastor rui aniu tuang prayer request khang kalumlou nimei tei. Okay, ma khou ne tu the thu Thanksgiving prayer hei kum laalou dat pu tho twna zaenghuay e, TWS rui rang numei tuang program hei khamnam tuang makna gayna tat kei the. Mei khang hei, mei khang hei kaipouc Ravguangc ta thuanc kumei ravsuai hei kum pastor rui meic guayna thin khang suailou pu o. Khatni TWS team hei rui lungcham lana khatni gaymei taanv hei kai kum sa tu gaychamv hei bauna dinc pat ngammei tuang group khat, chabuanna khat khat sw ngam khang meic guayna lungning ti kathuanc thaulou khang kaipouc Ravguangc khou suaihiam neilou pu tho twna zaenghuay tuang the TWS zat thangc ra. Pastor sw de ni? Sw de. Okay. Hei lang ti ti the taw taw tuang prayer request tho. Kalumlou khou ni kum thei ni. Pi bam kalou tho pi. Ngamprimei Ravguangc, panty kaipouc, kakum kaganv kaipouc, zinghmei gatmei, tingmik kathuic, kanit dak bu, kakum kaganv kaipouc, ngamprimei nang zanc ta daina thuanc ku e, hei rik bam kaipouc. Zaeng zingbangc chanei hei nang lat nking cham the, nang lat kathay cham the, lu nking cham the, nang rui nuhloumei lungc khou aniu guay ta kei the, thuanc ku e Ravguangc. Kumna asei tuang program lungc khou kalumlou khang sa guang damuai the, lwmpui zaeng khou rui nang zanc thu ngammei, nang khou huayneylou ta suai makna gay puni twna Ravguangc tha guanglou bam the. Sei hei lungni dai thana guang kidney fail swna twmei hei pingmei cham de, aniw khang thu, ngammei Ravguangc na khang thu, ramh khat sa mak ge, kidney fail swmei ta, fail swna swna tingkum bu hapta ni tiringlou bu khang nang khou ngam gat mak ge. Kidney fail swna swna tingkum kaganv, tingmik kaganv, khwang kaganv zay patlouna nang rui makuat bumei Ravguangc di thena, kidney fail sw bam khwan sini ringnipui zaeng khou ruina kalumlou o twmei ravsuai hei Ravguangc le nang rui nalouna asei panty tingmik tat pan the tw bam khwan sini abangc guay kalum bam de twna thei nimei tingmik tei zay kalouna kanit bangc bu bangc tingkum nang ruina zay kalualouna ro Ravguangc le, hei aniw ravsuai e. Kalam thu, nang thu panty kaipouc pui zaeng khou theihmei ta sin tiring thau pui zaeng khou ruina nang khou huayney tu the Ravguangc le. Zaenghmei gaymei the twmei pau kum sw bam tuang the. Paisa sin dui ren rai, ICU khou bam tuang the. Ravguangc le, lak lak kai puni kachaeng gaymei tiilou tho, kapumc gaymei tiilou dat, katuang layna ta diagnose na phu gayna kap lana tu zang lana gay damei sw kandiu aniw ravsuai. Kalum bammei kumna puipu guay, maansei baih baihmei ni kalumna bam the Ravguangc le, aniw ravsuai sa ti talou e. The Waiting Soul, nkhwanna bammei bumaengc guay twmei chabuan kin tuang chamrang, chabuan kin tuang taanv duan hei nthuihna ta kei kani hei sa zaeng chamrangloumei how pat the, thay the, laatow the. Kaniw khou involve sw bammei chabuan guay gayna ta kei kan du, lung chamna taanc pat kan du, ping tuang rau tuang makna taanc kan du thu kandih di thina, ga hak the twna taanc pat kang kummei ti de twna sa suailoumei, taanc suailoumei ni nai bam nuh de tiki heikumhmei tei taanc ariu mak khang bumaengc rui zaylouna TWS tuang taanv duan guay kathay ti howlou thu Ravguangc le, thuanc ku the. Apau kuaklou e twmei ai thay e. Kumna apap nai bam si nang rui kuaklouna arasuai tui nsa ti taloumna nang ruina bei kei nang kinglouna suaihiam tu tiilou tho, sw nuh now niammei khang. Khou ruina apei akhat gay dat the twna sei hei thuanc kumei rasuai ni suailou tho twna sa the. Tingsik bammei, kakhang si bammei, kangum swna bammei kaguayna kani huayney bam the. Asei aniu guay rui na kalummei namna ningtow ningtow khou kalumna bam khang nai the. Thuanc ku the, aniu rui na suaina lou the. Nang zanc gui gaymei sw kandiu. Ngammei Ravguangc, nzian thaymei Ravguangc Jisu zanc khou nai e. Amen. Amen. Tei na daina thuanc ku the, na tau thu mathang tat kei datmei sw ru khou closing song tei Sneha Kanun Guay group rui laalou datmei sw pun the, kumna closing prayer tei Evangelist Di Zinang Tupul thang rui na tau thu closing song suanmei group guay rui kaganv laaloumei sw kandiu. Apanty hei laalou o, nang khang kat pat the Kaipouc. Apanty hei laalou o, nang Nang khang gay tui tang kai ta, akhwan guay hei laalou o, akhwan sa tuan na tuan ni, akhwan sa tuan na tuan ni. Ati hei nang laalou o, nang la ti pa ti tau o, asian lan guay laalou o, akhang tat man na ti ni, akhang tat man na ti ni. Achu nang khang laalou o, mi hei atuang swlou the. Achu nang laalou o, mi hei nang bam bang sw di, mi hei nang bam bang sw di. Aram mian laalou o, nang tuai pa bang khou lou e. Apum kaguay laalou o, nang bang nang khang sw ni, tingtang tang nang khang sw ni. Amen. Mpeyna daina thuanc ku the, closing song swan chuina swanloumei guay ruh khou Ravguangc ruina suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Kumna tau thu closing prayer tei Evangelist Di Zinang tei guang bam tei laaloumei sw kandiu. Khwan chu dai. Chu de. Okay. Nungaimei pi bam kai the, kalum chamlou ro khou, lum khou. Ravguay Ravguangc, hymdaihmei Kaipouc. Sirne nang zauzian gaymei aniu kaguay khat tiiloumei paan rui. Aniu tuang pastor ruina hapta bang zaeng sanei he. Na lat na lu gaymei san dinc kai khang. Ranglou pi ganv khou, sambuilou pi ganv khou. Thungc nuh khang, guang tang nuh khang nang tuang suaihiam tiilouna. Nthuihna ta kai mang tei daina thuanc ku the. Sa suan pat kamei tuang lakang, kalingmei tuang panty tei lung nimei tuang lam khou sa dinc kai kamei lakang tei. Aniu chuloumei na hamhna, kalingmei panty akhat khat sw lana, kanei swna nang Ravguangcmei ganv khou. Nang tei riu ngammei pum akhat khat swna lung nuh khang. Mi tuang program hei kahow thaumei khou ruina, nseilui kaimei nganv nang dukloumei ram gay tei. Aniu thuanc ku kalui the bammei. Aniu tuang pastor khou ni kummei ram gay hei. Kaganv gaymei tiilou dan ala kalui dat ni. Khatni kadau gaymei ta tii kaluilou dat pu o ningting gaymei. Khatni nang ra gaymei tei tii sa tii sualou datna. Khatni nang tuang ram gay tei sa dinc phan dat ngam khatni khan duklou o. Pum gay ra gaymei tiilou o. Khatni mi tuang program chamrangna bammei. TWS katuang program sin bammei kaguay khou ni Poubauhmei nang tuang suaihiam gaymei tiilouna, nthuan kadau takei dat punimei program kaguay khou ni gayna takei dat nuh khang kaniw guay khou tei ni nang tuang suaihiam gaymei tiilou tho twna kalum the. Tau thu sei aniw kaguay ruina nang tuang latkaeng gaymei nking cham datmei tuang, nkhamhmei tuang program kahow thau mak khou ruina, lui sin kaimei mphauna nang rui aniw kaguayna tei nduang chuiloumei ram gay tei thuanc ku the. Nang tuang suaihiam ta aniw kaguayna khou chuloumei na hamhna taanc pat ngam khang, kalingmei panty ta lungclian pat ngam khang, kalingmei tuang Christian akhat sw ngam khang tei suaihiam tiilou pu tho twna, nuhna bammei kaguay, sadin bammei aniw tuang oja ruc khou, aniw kaguayna ruc khou nang tuang suaihiam tiilou tho twna Jisu zanc khou nai e. Amen. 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 Mpeyna daihna thuanc ku the pou nang ta. Closing prayer laa trina laaloumei khang ta kumna, meic guayna ta mpeyna daihna thuanc ku e, participant kaguayna lu swanloumei khatni anunc guay khang pary gaymei phungc guangloumei maansei kaguayna ta khatni gut bammei maansei guayna ruc khou ni suaihiam tiiloumei sw kandiu, khatni live khou zauc bammei maansei guayna ta ni, nangniw guay ruc khou ni Ravguangc ruina suaihiam chamna tiiloumei sw kandiu. Anunc guay tat pat dat bam khwan sini mei ha ta chupna kingkeiloumei lat sa lu swan guay tei muh tuang mak la ki anunc guay panty khou kalingmei tei laatowmei khat khat sw ngam khang karian da re. Kumna tat pat dat bam khwan sini anunc guay tuang pastor khang ni kalum tan tanlou bam khou, pary gaymei tei kaganv chana anunc guay rui kingtow tan tan dat bam khang, kumna maansei guayna ruina chulou bammei tei nunc guay taanc patmei pumc khat khat sw ngam puang the twmei ni lwm gay the. Kumna meic guayna ta daihna thuanc ku the. Amen.